rhaid bod yn bresau dod yma, dwi'n deall bod yma'n chweched, yn eisiau cofio sawl gwaith mae'r ffair yma wedi digwydd ar gyfnewid planhigion a'r cyfle i ddiadiau gwahanol i ddod at gilydd. Dwi wedi cael bresau mawr yn ystod y flwyddyn y ddwy dwytha o weld y gwaith gowdwr a'r ymwybydolaeth Gwyrdd Gwyrdd y Gogledd Cymru. Y modd yma hynna i gyd yn natur y flwyddyn. Y modd mae hwnna wedi creu tyniad newydd yn yr ardal. Mae yna 3 peth pwysig arall wedi digwydd yn ystod y flwyddyn yma. Mae Llywodraeth Cymru yn mynd i gyflwyno 3 darn newydd o ddeddfwriaeth. In the next coming months, the National Assembly will be debating 3 new bills that are of huge impact on all our lives. One is the Environment Bill, the other one is the Future Generations Bill, which is about sustainability, and then, and I'm going to be careful what I say now, very close to the National Park offices, the Planning Bill. And this would be the first time that the people of Wales have been able to make their own laws about their own environment since the days of the Prince Llewellyn. Before I was just eto croeso i gyd yma. Mae'n falch iawn gweld y ffair mae'n digwydd bob blwyddyn. I'm very pleased every year. It seems to be getting bigger and bigger, this event. So, diolch yn fawr iawn i gyd yn bobl sy'n trefnu. A dwi'n falch iawn o gweld y ffair yn mynd i blaen bob blwyddyn. Diolch yn fawr iawn a croeso i gyd. Penrhyndeudraeth, area. Wel, yndi braidd ynddi. A nhw at flwyddyn sôn. Beth mae'r pethau yn costio? Hwna i tyllu wen. Os oes ti'n rhoi peth felly? O, mewn 3 gwair sy'n chyddi. Ie, a hon mae'r ffodan cangan coedan. Wel, allai ni gadi roi hwn yn nhwt coed. Bysa? Mae o'n anfarth a mae yna ffordd iddyn nhw fynd i mewn. Ie. Ond dwi'n gwybod, sut ydych yn meddwl?
blwch tylluan fach, neu little owl. A dyn mae gynnon ni flwch i ddreinog, hedgehog. Blwch broga, tod. Ok. Cyffad. Blycha i wenynod, neu a pryfid, flies a bees. Ok. Blwch deryn to, mae hwn mynd ar y to, fel la. Blwch deryn dito, blue tit. Blwch godan. Mae hwnna'n mynd... Mae hwn yn mynd ar y goedan yn groes y twll ar ei fewn de. O, rei. Fel bod y sgoda bach yn mynd i fewn. O, de. A wedyn mae gynnon ni penthouse dreinog di hwn. O hwn di wneud allan o dderw i gyd. Penthouse dreinog. A wedyn, rhain di blychadar da ni'n neud heddiw. A mae hein i'r cyhoedd am ddim de. A di ti 2 Thomas Las a fly catchers sydd gyda'r rhain. Sydd wedi fewn i hyn. Blwch tylluan frech di hon. Tony Owl. A di mae hon yn mynd o dan gangan goedan. A mae drws yma i ni cael i ni lodrwyddo yr adar i drysa yna. Be di sgoch? Gestral. A mae hwn i'r ceiliog cael pwydo tan mae'r iar yn eistedd ar wyddaf yn un de. O, rei. Ia. A mae hwn yn blwch tylluan wen. A mae hwn yn mynd o mewn... Hwnna'n ddim mawr hwnna'n de. De, mewn beidu. O, i fewn hwnna'n Wedi, beth, ia? ia, ti mewn o hwn. Hen di gwair de. O, na fo, ia. Brilliant.